Wel, croeso i'r oedfa ddigidol unwaith eto. Mae'n bleser cael eich cyfer chi heddi ac i arwain yr addoliad. A diolch yn fawr iawn i Richard am sicrhau bod hwn yn eich gyrraedd chi drwy gyfrwng Facebook neu YouTube. A diolch hefyd i Hywel am drefnu'r oedfawon yma. Dewch i ni ddechrau gyda gair y weddi. Dyma'r dydd a wnaeth yr arglwydd, gorfoleddwn a llawen ychwn ynddo. Dydd hwn yr roddodd yr arglwydd i ni, hwn yw dydd ein Duw. Dduw y bore newydd hwn a phob bore arall. Dduw gwawr a machlyd, bydd yng nghanol ein haddoliad. Bydd yng nghanol ein cymdeithas, bydd yng nghanol ein bywyd, a bydd yng nghanol y diwrnod newydd hwn. Yn ganllaw i'n cerdded, yn oleuni'n meddwl, ac yn heddwch i'n tawelu. Drwy oriau'r diwrnod, nes y daw i ben. Dyma'r dydd a wnaeth yr arglwydd, gorfoleddwn a llawen ychwn ynddo. Dydd hwn a roddodd yr arglwydd i ni, hwn yw dydd ein Duw. Dau ddarlleniad byr y bore yma. Mae'r cyntaf yn dod o Salm 90, a dwi am ddarllen detholiad o adnodau. Mae'n salm ddigon cyfarwydd, ni'n chlywed i'n aml mewn angladdau, ond mae'r salmydd yn sôn am fywyd yn ogystal â marwolaeth. Arglwydd bios yn amddiffynfa i ni ym mhob cenhedlaeth, cyn gennu'r mynyddoedd a chi'n esgor yn y ddeiar a'r byd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ti sydd Dduw. Yr wyt yn troi pobl yn ôl i'r llwch ac yn dweud, trowch yn ôl, chwif ei drolion. Oherwydd mae 1000 o flynyddoedd yn dy olwg, fel doi sydd wedi mynd heibio, ac fel gwyliadwriaeth yn y nos. Felly disg i ni gyfrif ein dyddiau, i ni gael calon ddoeth. Ac wedyn ychydig adnodau o Efengyl Marc yn y bennod gyntaf, sy'n sôn am ddechrau gweinidogaeth Iesu yng Galilea. Aeth Iesu i Galilea a chyhoeddi newydd da Duw. Mae'n amser, meddai. Mae'r foment wedi dod. Mae Duw yn dod i dirnasu. Trowch gefn ar bechod a chredu'r newydd da. Dyna glew i chi thema'r myfyrdod y bore yma, amser. Rhywbeth sydd o'r pwys mwyaf i ni fel bodau dynol, bron gellir dweud fod gyda ni obsesiwn ag e. Fel dwedodd rhywun rhyw dro, rydyn ni'n treulio cymaint o'r amser yn dweud nad oes dim digon o amser gyda ni. Mae amser yn werthfawr. Yn fwy gwerthfawr mae'n ymddangos nag arian. Cymaint o bobl sy'n dweud, o allai byth, does dim amser gyda fi. Mae amser yn hedfan, ac mae amser yn llusgo. Gall awr ddifyr ddiflannu mewn amrantiad, tra bod awr ddiflas yn ymddangos fel betai'n mynd mlaen am byth. Ie, obsesiwn. Ddim yn air rhy gryf i ddisgrifio ein perthynas ag amser dybiwn ni. Ac eto, o droi at y Beibl, fe welir dealltwriaeth wahanol iawn o amser. Llyfr y Bregethwr sy'n dweud yn dyfe fod amser i bob peth, ac amser i bob amcan dan y nefoedd. Rhodd yw e, rhywbeth i'w dderbyn yn llawen, i wneud y gorau ohono, i'w ddefnyddio a'i fwynhau. A dyna neges y salm a ddarllenwyd hefyd. Ar un olwg, mae'n ymddangos fel gwers mewn mathemateg. Disg i ni gyfrif ein dyddiau, medde'r salmydd. Ac mae e fel petai am fwrw'r neges yn adre nes ymlaen yn y salm. 10 mlynedd a 30 yw blynyddoedd ei einioes, meddai fe. 40 mlynedd drwy gryfder. Ond wrth gwrs, nid yn annog ni edrych ar y calendar a theimlo'n hoedran, mae'r salmydd fod yn hytrach yn cael ni feddwl, sut rydyn ni'n treulio'n amser.
Dysg i ni gyfrif ein dyddiau, mwyn i ni gael calon ddoeth. Hynny yw, beth i ni'n gwneud ohono fe. Dyna sy'n bwysig. Mae'n debyg fod gan y Groegaidd ddau air am amser. Un ohonynt oedd y gair cronos, sy'n golygu amser yn ôl mesur y cloc a'r calendar. Cronos wedi rhoi geiriau fel chronological i ni. Un o'r diwiau oedd Cronos, ac yn ôl y chwedlau Groegaidd, fe wnaeth Cronos fwyta ei blant ei hun. Hynny yw, roedd Cronos yn cynrychioli elfen ddinistriol amser, yn difa neu'n llyncu bywyd. Cronos yw wedi rhoi old father time i ni, gyda'i fladur yn ei law, yn torri lawr wrth fynd yn ei flaen. Cronos yw amser yn ôl mesur caeth ddiwys y cloc a'r calendar. Cronos sydd yn gwneud ni'n ymwybodol o freider yn bywyd ac o fyrdra yn blynyddoedd. Chi'n gyfarwydd â cherdd T.H. Parry Williams i amser. Rhaid ando arno fe, mae'n ddigon byr. Nad ydyw ond dim, y mai, yn gallu gwneud difrod a llanast yr agwau. Heb ddim ond gadael i bawb yn ei dro, ddirywio a darfod a mynd o go. Y drindod a'n egni sy'n dangos nad yw bywyd yn ddim, ond bistachu byw. Ac nad yw amser o awr i awr, yn ddim ond dim a'i ben i lawr. Ie, gwneud difrod a llanast yr agwau, yn dirywio a darfod a mynd o go. Y clociau glywsoch chi gynne sy'n agor y gân Time gan y grŵp pop Pink Floyd o'i record Dark Side of the Moon, un o'r recordiau mwyaf iconic erioed. Mae'r geiriau'n ddiddorol. You run and you run to catch up with the sun, but it's sinking, and racing around to come up behind you again. The sun is the same in a relative way, but you're older, shorter of breath, and one day closer to death. Cronos. Ond roedd gan y Groegaidd hefyd air arall am amser sef Kairos, oedd yn fab i Cronos meddrai ffynonellau o'r chwedlau Groegaidd. Ond yn wahanol i Cronos, Kairos sy'n cynrychioli'r ochr gadarnhaol o amser. Kairos yw'r foment allweddol, yr amser ffafriol a thyngedfennol. Kairos yw amser fel cyfle i weithredu. A dyna wrth gwrs sydd yn meddwl Iesu ar ddechrau weinidogaeth. Mae'n amser, meddai fe. Mae'r foment wedi dod. Mae Duw yn dod i deyrnasu. Daeth moment Duw, meddai Iesu, y foment eiddfed, y foment i ddal gafel yn fi i fanteisio arni. Daeth y cyfle i weithredu a gwneud rhywbeth. Rwy'n cofio Dewi Myrddin Hughes, yn un o gyfarfodydd yr Undeb, yn dweud mae'r cyfieithiad gorau eiriau Iesu fan hyn yw mae'n bryd neu mae'n hen bryd. Fe fyddwn ni yn licio dweud mae'n bryd neu mae'n hen bryd yn dyn ni. Mae'n hen bryd cael change, meddyn ni. Mae'n hen bryd i ni newid y gegin yma. Mae'n hen bryd gael gwared o hwn. Mae'n hen bryd i ni brynu rhywbeth newydd. Mae'n hen bryd i ni symud ymlaen. Hen bryd gweithredu'n wahanol. Dyna'r Kairos. A thebyg iawn fod yna sawl Kairos wedi bod yn hanes ni gyd. Mae'n bryd newid gyrfa falle. Mae'n bryd sefydlogi perthynas. Mae'n bryd symud tŷ neu ardal. Mae'n bryd ymddeol. Dyw Kairos ddim wastad yn bleserus, ond mae'n bwysig. Mae'n dda i fod yn dod, ac yn sicr mae angen arno ni weithiau. Fe gafodd y Tabernacl Kairos bron i 40 mlynedd yn ôl yn do, wrth geisio penderfynu beth i'w wneud ar hen adeilad a'r cyfan oedd yn oblygedig yna ni. Do fe fi'r ceirnos yna'n boenus i rai, ond fe fatha rhywbeth gwerthfawr o afel yn y foment arbennig honno. Sut brofiad bu misoedd y lockdown i ni? Ai Cronos neu Kairos? Mae'n siŵr bod ni wedi bod yn ymwybodol o'r Cronos, hynny'n anorfod wrth gwrs, caethiwed a lleftod amser yn llusgo, misoedd o'n bywyd wedi diflannu heb fawr ddim i ddangos amdanynt. Misoedd heb weld anwyliad, heb cael gwneud y pethau rydyn ni'n mwynhau i gwneud,
heb allu cymdeithasu gyda ffrindiau, heb allu mynd i'r capel. Pa ddiwrnod yw i heddi? Siwr mae heddi'n wahanol i ddo, a siwr i fori yn wahanol i heddi. Colli cymaint. Mae'n siŵr yn bod ni wedi ysu am gael profi ein rhyddid o gaethiwed amser a orfodwyd arnom gan Covid-19. Ond pa mor ymwybodol fuon ni o'r Kairos, y fomed iafel yn ddi y cyfle? A glywson ni Duw yn siarad â ni yn a thrwy'r lockdown, ac yn dweud wrthon ni fel unigolion, fel gwledydd ac fel eglwys, mae'n hen bryd. Mae'n hen bryd wneud pethau'n wahanol. Mae'n hen bryd i chi newid. Mae'n hen bryd gadael pethau ar ôl. Mae'n hen bryd symud ymlaen a gafel yn y cyfle. Mae gan Paul ymadrodd yn un o'i lythyrau rwy'n hoff iawn ohono. Prynwch yr amser, medda fe. Cyfieithiad William Morgan yw hynny. Daliwch ar y cyfle yw cyfieithiad y Beibl Cymraeg newydd, sy'n gwbl gywir, wrth gwrs, ond o'n diwen colli rhywbeth o gyfieithiad William Morgan. A'i'n meddwl mae Paul am arferiad yr Rufeinied i allu prynu rhyddid. Roedd pob dinesydd Rufeinig yn berson rhydd, ond fe allai pobl o ddim yn ddinasyddion brynu y ryddid yna a'r breintiau yn dod gydag e. Roedd ryddid yn cario pris. A dyna'r darlun mae'r Testament Newydd yn ei ddefnyddio, wrth gwrs, i ddisgrifio ffordd Duw o sicrhau achaldwriaeth. Iesu'n talu'r pris trwy'r groes i brynu ryddid dynoliaeth. Syniad sy'n cael mynegiant yng nghymaint o'n hen emynau ni, wrth gwrs. Nawr falle nad y'n ni mor gysurus ar syniadau hynny erbyn hyn, ond mae ymadrodd Paul yn dweud rhywbeth pwysig wrthon ni o hyd am amser. Am un peth, gallwn ni ddim a dibynnu ar amser i fod o'n plaid ni. Nid peth niwtral yw e. Yn aml mae'n gweithio yn erbyn ni. Mae'n rhaid i ni wneud y gorau ohono fe. Yn cofio darllen un gwyddonydd oedd yn dadlau nad oes y fath beth a'r presennol yn bod. Be sydd gyda ni yw'r dyfodol yn gwibio tuag atom ac yn mynd heibio ni gan droi yn orffennol. Os i ni am gael y gorau o amser, rhaid gafel yn yr eiliadau yma yn syth ac gwneud rhywbeth ohonynt. Os am gael y gorau allan o'n amser, rhaid ei brynu, rhaid ymdrechu'n galed, rhaid bod yn barod i dalu pris. Mae yna wersi pwysig i'w dysgu o'r cyfnod rhyfedd yma, ac mwyn i ni fel eglwysu a chymunedau ffydd symud ymlaen a gwneud gwahaniaeth i gymdeithas a byd, mae rhaid i ni fod yn barod i ddysgu'r gwersi hynny. Gallen nhw fod yn wersi poenus, ond pa mor boenus bynnag fyddant, mae rhaid i ni addasu a newid mwyn i ni fod yn gymwys i wneud gwaith Duw yn y cyfnod newydd yma sydd yn mynd i ddod. Diolch i chi am wrando heddiw, a gobeithio bod chi wedi cael bendith o'r oedfa ac o'r myfyrdod. Fe orffennwn ni gyda gweddi fer. Arglwydd, diolchwn i ti am yr amser oedden ei roi i ni. Helpa ni i'w dderbyn fel rhodd, ond plaid ac nid yn herbyn. I roi pleser, nid diflastod, rhyddid, nid gaethiwed, cyfle, nid rwystyr, posibilrwydd, nid gorfodaeth. Maddau pob gwastraff ohono, pob gafael hunanol arno, pob amarodrwydd i'w rannu ag eraill. Disg ni yw ddefnyddio i arwyddo'r da a'r deyrnas. Gofynnwn hyn yn enw Iesu, yr un y mae amser yn teithio tuag ato, a chaniatáu i ni a'n holl amseroedd ni gael ein dwyn i gyflawnder yn ddoef. Gras ein harglwydd Iesu Grist, cariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.